can see you. As you sit there by the window, I can see your pretty blue eyes shining like Shalita Lindo. Ay que lástima, mameda, de ver a Margarita que llorando está. Ay que lástima, mameda, de ver a Margarita que llorando está. Get your pretty red dress and a pair of cowboy boots. We'll drive down to Sambalito and we'll dance el tacuachito. Desde aquí te estoy mirando, cara a cara, frente a frente, pero no eres para decirme chiquitito, vente, vente. Oh, it breaks my heart, it breaks my heart, it breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Oh, it breaks my heart, it breaks my heart, it breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Margarita, Margarita, no me subas tan arriba, que las ollas en el árbol no duran toda la vida. And of course, good afternoon to Kapsat na Elia Mariano. And sorry, katagiti agbibuya po ti Facebook Live nga na-interrupt, na-interrupt nga nakasaksak aja plug na tatay. Apo kakapso mo kay matoy di na kaya tinabayagan. Oho, ket kun ano toy nempang pangaldaw yung manong duwa kablaaw man toy bagik nga. Tibagik nga aring gurigura, sakto anak. Siya katoy anak ko. Ni Pinong nga bangad manong tukarkan. Komanda Koskos. Kasta aya. One. Ayan, so datoy na po. Itimakon ko na ng datlag nga sunata. Ket of course with your name, address, and age. O pa age na. Name, age, and address, and of course the title of the song. And sa kasut lang iti ipadawat at the first hour ta. First hour 100 pesos apo basta mapugtuan nyo lang datoy paulong datoy nga sunata. Ket i-text nyo lang apo ditoy 0915 071 3686. Kasdilaeng kasimple apo naglakalaeng. Asa natin format na? Name, age, and address. And the title of the song or the title of the song plus your name, age, and address in any order apo dito. Yan. I-text nyo apo dito yung ulitan ta. 0915 071 3686. Yes. For 100 peso road, courtesy of Engineer Kokoy Terte of Ramon Isabela. Dahito yan na po, tidatdatlag nga sunata. Parbangon no agriin, apan nagugut iti kamutin, mangisa ang sagiwayway itinuangan. Nagagat niyang galperting, nataripatong iti dingwan, pagulidanan naskan atolagan. Awan kaniyan at banog, inaldawlata sumalog, uray makasinit pa iti pudong. Nakarat kadlat ka, uraya dasa gubanit na, at pasunwang tipan na kainanana. Kasta niyang kalbarting, sala sumangpat, no ti malaman, tati kayat narumang ay panabiyagan.
nunalpas tiraraapan, agbirok mantik panggadanan, alatiro ta dandanin panag-aapitan. Ngemapay tan nalitay tawagam nalpay, iti na amuam anagdapes iti pakay. Aya. Ni Uncle Berting di pa'y umisam na pampay di nakiinuman, game ko na sumulitak no next scrapping. Sumaruno ang panagtatalon, raat ken sikat ket ngimaton, doble pa'y presyo matanti abonon. Awang pa'y ket danom regasyon, di gasolina iti padalon, ni Uncle Berting nang isaldan taltalon. Di nansan masakat, di makalan ti pamilyan, tatay baro nang agbasbasaket ng asawan. Nagragsak ti pakasar na, balsedito'y balsedita, gem nga lako nantay may sanga ektarya. Anyang arod, kasta ni Uncle Berting, sala sumangpet, no ti malemen, anyang arigat, di matlaro mang ayen. Adan apuko ni Uncle Berting, isupayan at pagpagatasen, alatiro maglaw alo makayen. At may sa amalang nakita ni Uncle Berting, nakatugaw agkapkape na kamulang lang. Awanan iti matalon, inaamin analakon, awan pa'y ken kwan at mang taripaton. may nanalo na. Lo ang tangasigo da narigat Uwian na. Parbangon mo agriin, napanagugot iti kamutin, iti sumangpat sa malibukag ni Uncle Berting. Dagiti anak na, agraman apo ko na, nagraranada anapandemisita. Dakkel na baliwan, dagiti anak na, iti kinagagat in malada kenkwana. At ang inhinyero, doktor ka na bugada, ni Uncle Berting, anyang atat oborana. Anyang atat. Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpat, nuti maleman, pindaeng anak na apasyaran. Nalako ng titagdagana, tapi nagpaagal na, gamitan ng syunen di balay na. Sika kumana Sika ngay karuba, am-amum kat isuna, ni Uncle Berting tatangtay isunan. Aramidan na ti amin kadatay nga anak na, agsubalitay kumamit ken kuwana. Agsubalitay kumamit ken kuwana. Damdam tong aladanan. Kamalipatan tangay. Hindi. Nakanya ni ko na. Pinicture mon. Wala. Okay, so that's it. Apo, we are just giving away kumbaga pang load nga talaga mo at pang tawag to our beloved ones and pang text kada iti kaap-apa tayo. So we would like to say congratulations. Iti umuna po nga winner tayo for Name That Tune from apo na nga ba man iti dahil Pungpongan Jones Isabella. 29 years old and iti answer na po kat Uncle Berting. Uncle Berting. Congratulations to Rosvi Reyes. Kita man lang Rosvi. Agding ka lang arudan, madang ka by the load. And that's courtesy of Engineer Kokoy Terte, weno Rodrigo Terte, iti Ramon Isabella, engineer. Nag-agagayim abu, iti 4 dekadubaw. Ngarod balong, kalag iti pangablaaw. Wan ka ni Christian Punayo, pabati ko yung mga TCCP Isabela na may ibis sa Lower Magat. Enjoy guys, CJ from Taiwan. Hello ating JM Uncle kaniikit Joby kano kanang Tinelli Mariano. Wow. Pabati mga idol from Roldan Buwanglag baksa dyan ang ice cream kanya tayo di. Supay Hi po sa inyong dalawa. Ang galing po at nakakaliw po kayo. Now lang po ako nakapanood ng live nyo. Watching po from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Parekas po ng Top No Di Kamaila from Asmaniago.
Yes, naimbag nga malam yung Manong June kaya na ating Manong John Mark na kablao man ni Kevin kay ni CJ nga mata mga dumdum nga garkos kumadatay Congresswoman Catherine ni Catherine detoy iti Santa Maria Etchage. Karang man ti LV Baldubino ditoy. Have a blessed Sunday po mga idol kumpare. June Ken balong amak agawid sa isona di ba? Yes. Tagpabinyag da. Hello sa mga kapatid sa Abra, Familia Fernandez from Ching Soriano. Kuya, Prakis man 7 inches. Thank you po from Ate Ella Banadero. Ganito yung text line ko. Text line. Dito number ko, da nag-text. Kaya na, naimbaga malam gayam kablaw man dagiti karubak ang nagpigsa. Ti patokar na nga dumdungag dita nakalatlatak a programa yo. Kid daw kumantay kanta aka iliw kantola. Ito yung nagkablawa gayam mo Florentino Tabag ti Cordon Isabela. Okay, good Sunday karuba. Pagkikri man. Ti belated happy birthday ni Uncle Ador. Last November 21. Salamat. Pa-request man iti Halsema. Coming from Adel Bulataw nga pinmukto ngam kurang Barting ko na nalataman. It's Uncle Barting. Pwede ti doktora to yun. Takimurangan naman ti reseta nan. Sanga pula lang nga minuto san? Okay, kasakbayan iti alawan iti malam. Kamadama kay pelatapong katungtungag. Iti numero unang programa. Tinterot Cagayan Valley. The only Ilocano program. Apo. Nasi kami iti announcer. Si kami pa iti kanta. Supay. At da kami manan. Iti laga mo 97.7 Sweet Radio Santiago City. Nagsamit. Willingly, I fell in love with you. Willingly, I learned to love you too. Though we both knew that it was wrong, to someone else we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you to. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. Agsukat naman. Ite. Siya man din nasinggit. Sikatin ng bangat. I love you. I love you too. I want you. And I want you too. Siya kasingkit sikat yung konti But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. 7 minutes before 1 p.m. Okay. Okay, ulitin ko po yaman. Iti sponsor me, of course, our very own board member of dating 4th District. Ito ta nagbalik na 6th District ng Isabela. Fred B. Alili and Sangguniang Panlalawigan R. Meris. Yes, owner and manager of Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. For more information, please get in touch with Carl Jason Alili at telephone number 0917-543-7111. Yes, yan masabol madabot ipang pakinis ti rupa. The
mag nyo lang kinamak, nyo nagbaling ang sikreto na. Sapol yung apo ti grinder. Kaya di mo din nga sunata ta is 4 minutes before the hour of Kaya na ata. Ano ba? 6 minutes pa yata. Lumagpas pa. Kaya na deta. Iso nga. Kaya na deta. Kaya na dito eh. Kita taman. 6 minutes. Aji Congresswoman game. Request na tayo. Kawan, Congresswoman as requested. Ay naggas at lakit din ti adda politiko agayem na amin ket magunod na nagturay aglalo no kumpadre na nuwadda atraso na adda ni mayor nga abogado na naggas at kaman gayenta nairanod ka ni Congresswoman Catherine ay addamet kasta agayem na nagpintas ti kawes na ay ken nagngato ti takong nanu agtignay kaslan iso ti agtakem a diputado aset ganin ti publiko ison ti politiko Congresswoman Catherine kaya't kamet agayemen tanuwad danto proyekto may pangrunam daytoy mo Congresswoman Catherine apalak ta abuyot mo arik na metten ket politiko nukuyog mo. And of course, good afternoon to Ninong and Ninang Delmar and Lani Bartolome of Quezon City are watching right now. Okay, oh, yeah? Stay sweet and keep on smiling. Ninong and Ninang. Congresswoman Catherine kaya't kamet agayemen tanuwad danto proyekto may pangrunam daytoy mo Congresswoman Catherine apalak ta abuyot mo arik na metten ket politiko nukuyog mo kaya't komet iti kasta nakaam-amu iti grasya Congresswoman Catherine kadin ala sige nagayenta tanuwad tanto papanamay sa atumet nga umipos-ipos ken ka atay pati siyak ti patanda wow nusumungad ka Congresswoman Catherine kaya't kamet kagayemen tanuwad tanto proyekto may pangrunam daytoy mo Congresswoman Catherine apalak ta abuyot mo arik na metten ket politiko nukuyog mo Congresswoman Catherine aset gat manday tasakam ngam nuwat tanto kaguram dinakto ako kuntaran Congresswoman Catherine alaen nak nga buyot mo alin ka di iyawat mo tawalet mo Pula unay, nga wali mo dito. Abo dito nga rata po tinagpatingkan itong manapasad dito programa ito yan. Palwan at daka naman yan. Programa? Programa nga talaga dito yan, Ilocano. Agsubli kami nga rata po, kalpasan ito sa pagmano nga palagi.